Hoy probamos el sonido del vinilo de Iron Maiden de 2014, es la reedición, para que veáis cómo suena esto, edición de 180 gramos. Lo acabo de abrir, o sea que por 20 euros o menos que se puede dar uno el capricho de comprarlo. Para mi gusto suena mejor que los originales, que los tuve hace años y vendí todo de Iron Maiden. No sé cuál fue la razón. Me he quedado solo con los Picture Discs de Iron Maiden. Pero el sonido de este vinilo es precioso. No hay ruido de fondo, no hay deformaciones. Una edición precisa. Porque compro muchos vinilos de reedición, pero la mayoría vienen deformados. Lo que pasa es que hasta ahora hacía las grabaciones con el HTC, que lleva doble micrófono, graba en estéreo, y ahora con este telefoncillo que tengo aquí temporalmente, el sonido es muy diferente, o sea, que no graba realmente lo que es el sonido, o más bien no reproduce. Con el HTC salía la grabación perfecta de los vídeos. Ya edité el previo y vamos a ver el segundo lo que pasa. Realmente vale la pena gastarse. No voy a decir yo que hay que comprarlo porque los fans de Iron Maiden lo tienen fijo.